الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله المتجلي برحمته على عباده، القريب من أهل محبته ووداده، القامع من هام في ميدان عتوه وعناده، المعيد السرور على أهل الإيمان والإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله يغفر الذنوب ويعطى كل ما سأل. وأشهد أن محمدا رسول الله رغب في الطاعة وحذر من الكسل. اللهم صل وسلم على محمد طيب القلوب والعلل، وعلى آله وأصحابه المخلصين لله في الصيام والقيام. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Hơtian-hơtian muslimin plai pŭ soi, dan plai krai-krai kŏng mơta wơ̆t tơmian sơmiêng raya fitrah pă harai ni tŏng pih kâo. Krai-krai tŏng pih kâo, takwa huĭ wai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan krai-krai syukur pun wai krai nao pă Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Kŏng Allah hô pơtah umur krai tŏng pih kâo rơhôt mơ̆ tal raya fitrah pă harai ni. Alhamdulillah. Pă nikmat kŏng Allah hô krai phŏng krai či hô lăn hơgang. Kŏng prơng krai ngă amal ibadat kŏng soleh-soleh đămbei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kŏng Allah hô krai phŏng krai tơtul hô pơrkat, rahmat dan afiat. Brŭ anĭt gơnăm mơ̆ng ñu. Hơdai mơ̆ng krai tŏng pih kâo hô prơtibat pă hơtôm-hơtôm pir kăch dan kơtăp pơkăch ơ sơmŭn ha bulan kơnŏk. Maka krai tŏng pih kâo tơtul hô yơ 10 harai awal pă brŭ anĭt gơnăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan krai tŏng pih kâo tơtul hô krai brŭ maaf ampun mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ti 10 harai ti tua. Dan krai tơtul hô krai klah mơ̆ng tirun nơkăm rơbŏh Allah, năn yơh azab rơbŏh Allah pă 10 rai čŏng kroi nai bulan Ramadan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muslimin kŏng ruôm raya, ruôm solat raya Idul Fitri pă harai ni tŏng pih kâo. Rai ni či rai raya fitrah. Či harai kŏng makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala mơkai čơtă. Đơi sa tai sơmleng kŏng rŭng pŏng rơbŏh makhluk-makhluk Allah. Kŏng tŏ pơprŏng angăn Allah ti găl-găl črŏk lơhŏ dan ti găl-găl lơpĭ. Dan harai ni či harai kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn pă hơtôm-hơtôm phŏng malaikat. Mơi tŏ tui jơlan, tui jơlan. Kơyua hĭ čun pô Dan ŏk o sa dŏ, brai nao pă arăng hlai yơh kŏng ñu prơ̆ng preng ti dơlăm bulan Ramadan. Dan tui mă bơ. Hŏng tŏng pih malaikat kŏng tŏ ti mơpanh mơpanh jơlan tơtơpi drai tŏng pih kăo hŏng ƀơ̆ng ôh năn. Hŏng ñu tŏ kŏng sa, tŏ pơđon ti, nao pă arăng hlai yơh kŏng Ramadan mă tal. Sơmnun ha bulan, tơtơpi ñu hŏng mưk trao ôh ti dơlăm bulan Ramadan kŏng trŏk nao. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Ha sa hadis kŏng riwayat mơ̆ng Anas bin Malik. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ ridho brei kơ găt, găt hŏng yơh lai. Pă ha sa pel năn, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ yam lê đei nao ti ngŏ mimbar đăm ƀai hi pă khutbah. Ti pel kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yam lê đei nao ti kơñan nư ti sa năn, găt hŏ pao kalimah lai amin. Pel kŏng găt đei nao kơñan ti dua gai găt tơ̆ sơbŏk, bloh găt lai amin. Dan pel kŏng găt đei nao tal nư kơñan ti klao, găt tơ̆ sơbŏk bloh găt lai amin. Hơtai mơ̆ng sơlah sơlai khutbah pă pel năn, mơta sahabat su Rasulullah lai, ya Rasulullah, yua kơ jing hơi tui lai amin, amin, amin yua năn. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ jawab lai, amin ti sa năn kơ yua lai malaikat Jibrail ñu mă khan hŏng kao lai, hai hai yơh kŏng bulan Ramadan mă tal, hing kơ ƀeh čŏk bulan Ramadan. Tơbloh nao ñu hŏ prơ̆ng preng tơtuôl khnah khnanh ngă amal ibadat dơlăm bulan Ramadan năn ôh. Ñu hŏ aơ ôh, ñu hŏ prơ̆ng smiăng ôh. Maka rai yang tai teh năn nă, Allah plĕ ñu nao ti dơlăm pui nerka jahannam. Yua năn yơh jing kao lai amin. Năn yơh jing kao lai amin. Dan nư kơñan ti dua kŏng kơ lai amin năn, Jibrail hŏ i khan hŏng kao lai, hai hai yơh kŏng ta mĭ mư tơtiŭ. Atao hơgăng hơgăng mơ̆ng dua găng mĭ mư ñu, yah ñu atao mă ñu tiŭ. Tơbloh nao ñu hŏ kơrup pronibat. Ñu hŏ taat mĭ mư ñu ôh. Ñu ngă pap tai čai mĭ mư ñu. Smŏm ta ñu iĕ klăng mĭ mư ñu ôh yơh, ñu tŭ ngă pap tai mĭ ñu kơ. Ngă kơ mĭ ñu tơjŏh em ta rasa ñu. Maka rai yang tai teh, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pơplĕ ñu nao ti dơlăm pui nerka rai. Yua năn yơh jing kao lai amin. Muslimin kŏng rôm raya Idul Fitri tŏng pih kao. Ti rôm nă kăm, găng kŏng ngă pap mĭ dơlăm dunia ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lai, ti sa, Allah ti hŏ brai ƀao hŏ surga ôh. Mơjai ôh ta lĕ tơmơ̆ surga, ƀao hŏ surga ôh gai. Smŏm ta ƀao phơ rơbah surga năn thua atah ñu sơmnuôn 1000 thŭn kŏng kĕ kơbă. Ƀao thua ñu tah lu 1000 thŭn kĕ kơbă teh, păn ta pô kĕ ƀao hŏ surga ôh, đa sa ti ngă pap tai mĭ gai. Ti dua, Allah pơmoh ñu, dan kơnong ñu, găng lai yơh ngă pap mĭ ñu. Hơpin lai Allah Subhanahu wa Ta'ala kơnong, hơpin lai Allah Subhanahu wa Ta'ala pơmoh yơh năn. Či bĭt kao rŏh nao gai lŏng dunia ni kơ hŏ pơrkăt ôh gai. Sŏng ƀai prơ̆ng preng ngă amal, sŏng ƀai ta prơ̆ng preng, tuah ƀơ̆ng huă. Tuah rizki tui lai kơđeh, kơ pô hŏ pah sat gai ñu năn, tuah hŏ sŭp hiăk mơngkôl ôh gai. Na rơhôt hing kơ kata ñu tai. Yah lĕ ñu či pơkôl hơgăng kŏng ngă pap mĭ ñu. Ti klao, ñu năn či ha sa jơnih mơ̆ng jơnih-jơnih dusa prŏng. Ti thâo yơh lĕ găng lai yơh ngă dusa prŏng kơ hŏ tao păt ôh, găng tao păt ôh năn. Čăm ƀač sơngkhơm lĕ hŏ surga Allah Subhanahu wa Taala. Kơ lĕ ih ñu tơlơi pui neraka. Dan ti pă. Yang lai yơh kŏng ngă pap, tai jai mă ñu. Smiăng ñu tŏng pih. Tuh ƀai smiăng sunat kơđeh, smiăng fardu kơđeh. Kơ Allah Subhanahu wa Taala hŏ tơtuôl mư̆ ôh gai smiăng ñu nă. Kơ khŏm smiăng čŭ thai. Pŏk tơngan hơi pô kăm ăp kăm hai, hơi pô kăm tuôl mư̆ mal kăm hai, tuôl mư̆ ăp kăm hai. Tơpi pô hŏ tơtuôl mư̆ ôh. Đo rap lai tơgai tơngă pap tai jai mĭ tơgai. Til mư̆. Găl găl amalan siam tơgai tŏng pih, tăng mơ̆ng sadakah jariyah kơđeh, tăng mơ̆ng ngă siam nao pă sơngkum kơđeh, tăng mơ̆ng ngă kê kơđeh. Allah lŏp tơpiă mơ̆ng ƀơ̆ng ji amal siam rơbŏh tơgai găl lai. Rơhut tơl tê mă ñu maaf gai kơ ñu. Mơka Allah Subhanahu wa Taala lui lŏp amalan siam mă kơ ñu wơ̆. Yua anăn tơgai tŏng pih kâo. Ƀă sĭn na tơgai hŏ lăt tơpiăp iĕ mĕ ôh. Ƀă sĭn na tơgai hŏ kuasa rŏng ba mă ôh. Tơgai ti ƀơ̆ng kơ pơnhă ngă gai mă tơgai na tai đo sa tơ gŭ tơgai čŭ. Gai ni, kơ či gai raya Idul Fitri. Tơgai djŏ năl kâo lăng ah găt. Yang lai yơh kŏng mă tơtiu, yah tơtiu, năl kâo lăng ah găt wơ̆. Dan yang lai kŏng hŏ mă yah pih umur nao. Gai tơgai kâo istighfar hŏng Allah pih găt hai. Dan nao ziarah găt hai. Ti čuê lĕ gai nao ziarah kubur, pă wơčăp ti gai raya nao čuê, gai lai kơđeh, gai tơgai pơlô lô nao ziarah kubur. Kơyua ƀing lai tơgai nao ziarah kubur anăn, ngă gai tơgai snơ̆ng ƀơ̆ng tai, pơmnuih ƀing lai snơ̆ng ƀơ̆ng tai, kơ ñu hŏ yơh nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Nư̆ kơñan ti klao, kŏng kơ lĕ amin. Đa sa Jibrail nao khan hŏng kâo lĕ, yang lai yơh kŏng ñu măt yang pao angăn kâo, yơh bloh ñu hŏ salawat mă pă kâo ôh, mă kai gai yang tai tê, Allah Subhanahu wa Taala akan hi čĕ ti rŏng akan ñu pih pih khăng tơlăm pui neraka. Wĕ tơgai gơnam wĕ nao pă Rasulullah. Gơnam wĕ Nabi tơgai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơyua Nabi tơgai či bơkul hơgang kŏng tơtuôl wahi mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, mă khan hŏng phŏng tơgai. Wĕ kưn Allah. Wĕ čiwĭt kâo ruh nơ̆ tơgai tŏ hŏng siam kơ. Dan kơ tŏ su sŏk sŏk čơnih. Sehingga Islam ƀă gă tu tiăng pipăp lôk. Kơ ƀai mă iĕ sahabat wơ̆. Phŏng sahabat tŏng pih anăn gơnam Rasulullah sehingga pơđô čiwĭt kơđeh. Gai ta Rasulullah tiu. Bilal bin Rabah. Atai mơ̆ng Rasulullah pih umur nao. Kĕt năl kâo ŏng Abu Bakar, lĕ wơ̆ hơi Abu Bakar, Khalifah Abu Bakar. Gai lăn plah ti lŭm nơ̆ nao lăn hŏ khăn tŏ plai Madinah ni kơ ôh. Đa sa lăn ôn Muhammad, đa sa lăn ôn Nabi. Lăn tŏ ôh jơ̆ng ôh. Jing ŏng Bilal bin Rabah ni kơ hŏ tơpiă nao tŏ plai gai. Sehingga kĕt ôn Nabi, kĕt khăn mă ziarah Nabi. Tơpi kĕt hŏ khăn mă ziarah, hŏ hăn mă ziarah kubur Nabi ôh. Đa sa kĕt ư̆ tŏp arŏng tơgoh ôh. Rơhut tơl ta Allah Subhanahu wa Taala pơlăpai ŏng Bilal gai ƀôh Nabi Muhammad. Mă khan tơlăm lăpai ŏng Bilal lĕ wơ̆ hơi Bilal, djŏ kơ jing hơi ploh tai hŏng kâo đa. Jing ngă gai Bilal tơgoh nao ziarah kubur Rasulullah. Ti pêl kŏng Bilal hŏ nao tal plai Madinah anăn, bơnda phŏng sahabat-sahabat hŏ lăkâo izan mơ̆ng Bilal bin Rabah đăm ƀai hi bang. Đăm ƀai hi bang iâu manusia mă smiăng. Pêl kŏng manusia măt săp Bilal bang. Manusia kăn Bilal bang čăp đam bang kơ manusia kơgĭt kŏ tơ̆. Ôn čiwĭt kâo ruh nơ̆ ti pêl kŏng Rasulullah tŏm ta umur. Ôn bang kơ ôn Nabi găl găl kâo. Pêl Bilal bin Rabah bang nao tal, "Asyhadu anna Muhammad." Bi Muhammad Nabi lăng kơgĭt kŏ tơ̆ gang, bang nao bi tŏ đa sa ta ôn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tơgai kơ pơkleh nai. Kăn kơ đơ salawat Nabi, mă lai kơ đơ salawat nao. Hai hai yơh ñu salawat Nabi hơbăng, ñu lăkâo hŏng pô ƀơi Nabi hŏ salamat hơbăng. maka Allah pơselamat ñu wơ̆ 10 păng selamat. Yua anăn yơh jing Rasulullah pơđaŏ brei drei salawat Nabi, hai yơh măt ngăn Nabi ƀu hŏ salawat ôh, hŏ salawat brei Nabi ôh, găng anăn či găng pŏng pleh, dan kơ yang tai tê, tơrun kăm ñu bi bi kăm. Mlam kông đai Bilal wă khăng. Tiu Bilal hia. Hia hŏ kơ Bilal, mơ̆ anăn nĭt kơ Bilal, hŏ kơ Bilal mơtai. Bilal bin Rabah bai iu tiu kăt. Bloh nao, lĕ hŏng tiu lĕ, ƀơi tiu kông kao gơnam. Hơi ti hia čuôi. Hơi ti hia čuôi. Pơkê ni kao hŏ nao tăm găng kông kao pih pih gơnam yơh. Pơkê ni kao hŏ nao tăm hŏng Nabi Muhammad dan banda sahabat, sahabat kao yơh. Hơi ti hia čuôi kao ŭn pun lŏ. Anăn kơ khăn tai đăm ƀơi khăn nao tăm hŏng Nabi kơ yua Nabi či găng bơkul găng kông ñu pih pih gơnam. Yua anăn yơh jing lĕ, yua kơ ông Ali bin Abi Talib. Mlam kông Nabi hijrah mơ̆ng plei Mekah nao tŏ Madinah wơ̆t anăn. Thâo yơh lĕ mlam anăn kông musyrikin akan hĭ mă pơm tai Nabi ti ngŏ ghê kông kăt đih. Tapi Sayyidina Ali sŏk čăt nao đih jơmnuih. Thâo yơh lĕ tai, hŏ wơ̆t ôh soh, sŏk čăt mă tai brei ta Nabi klah wơ̆t. Anăn kơ ka ƀơ̆ng hăng lĕ, sahabat anăn năm Nabi ti. Yua anăn yơh jing Rasulullah lĕ, malaikat mă khăng kao, Jibril mă khăng kao lĕ, hai yơh măt ngăn kao ƀu hŏ salawat ôh. Ñu hŏ salawat brei kao ôh, kơ yang tai tê ñu akan ñăp tơrun kăm kông pih pih khăng. Yua anăn tŏng pih kao drei salawat brei nao pă Rasulullah. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Muslimin, kông ruôm salat raya fitrah pă hơgai ni tŏng pih kao. Rahmat Allah anăn, brŭ đĭt gơnam rơbŏh Allah mơ̆ pă makhluk, makhluk ñu anăn tulum tuli lŏ. Allah nĭt lŏ. Allah mơ̆ sifat nĭt pih pih nĭt. Drei ti pih sŏng khŭm. Hi tâo păt nao pă Allah, hi kai gŭp wơ̆ nao pă Allah čuôi. Tŭ ƀai drei či pơkul kông ngă tŭ sa kông lŏ tŭ lai kơđah drei ti pih sŏng khŭm čuôi. Kơ yua Allah anăn tulum tuli lŏ ñu nĭt gơnam nao pă makhluk ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, "Wa rahmati wasi'at kulla syai." Dan brŭ nĭt gơnam kao anăn tulum tuli čiăng găl găl jing. Hati tak kam, mơta ha sa hadis. Lai. Hơtai mơ̆ng sŏng kriêm pah plei Mekah. Lŏ anăn. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hŏ ƀuh hơgăng kơmai, tŏ đuaĭ. Tŏ đuaĭ tuah nư neh sĭt. Mơ̆ng hơgăng nao pă hơgăng găl găl păng kông kơmai anăn ƀuh, nư neh sĭt anăn kơ ñu pŏk, ñu tañ ta pŏk. Mư̆ mai ƀă ñu ih ƀŏk, ñu čai lĕ wơ̆t. Seng kơ tŏ mĕ găng tŏ pŏk anăn, ñu nao kao pŏk, mư̆ mai ih ƀŏk, ñu čai brei mĕ găng pơ, brei mĕ ñu wơ̆t. Rơhôt ñu ngă yua anăn kơ pơđiă tĭk tĭk. Rơhôt tuăl tai. Ñu nao tăm nư neh sĭt anăn, ñu pŏk mă ih ƀŏk, ñu čŏm miêng kơ nŭk, bloh čŏm miêng kơ iu. Bloh ñu uă kơ nư neh anăn, ñu mư̆ khăn pơpă nư neh sĭt anăn, bloh ñu pơmŏm pă nư neh sĭt anăn mă. Jing Rasulullah thâo lĕ ñu tŏ đuaĭ tuah nư ñu. Hơtai mơ̆ng anăn Rasulullah su nao pă kông sahabat lĕ. Hơi čiăng gai ôh lĕ. Sa ôgăng kơmai hơgăng anăn. Ñu hă, pơplĕ ni ñu nao tơlăm pui. Hơi lĕ, hơi čiăng gai ôh lĕ kơmai hơgăng ni ñu hă. Ñu hă, pơplĕ ni ñu nao tơlăm pui. Sahabat kơ kăt člai hŏng prong prong kơ lĕ. Ôh, mĕ ñu lŏ năm nư ñu tŭ anăn, ñu hăn ôh wơ̆t Rasulullah. Yah lĕ găng gai ñu ƀuh, lŏm rơwiêng ñu hŏng nư ñu. Mesti ñu akan hĭ tai jơmnuih nư ñu đa sa tai ñu gơnam mơ̆ pă nư ñu. Rasulullah jawab lĕ. Anăn kơ êa tai mĕ gơnam mơ̆ pă nư. Tơtơpi, pŭ gơnam Allah anăn, mơ̆ pă hôlan hôlan Allah anăn, tuli čiăng. Hơgăng kơmai kông gơnam mơ̆ pă nư ñu ni, hơpâo păng mơ̆ anăn lu čiăng, sa ôgăng kơmai. Yua anăn drei ti pih sŏng khŭm čuôi hi pŏk tơngăn lơkao dua nao pă Allah, lơkao istighfar nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Brei pô maaf ampôn mơ̆ng dusa dusa kông drei ngă truh mai, smŭm ta dusa sĭt kơđeh atâo dusa prŏng kơđeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Muslimin, muslimin ti plai pŭ soi. Kông ruông salat raya Idul Fitri pă agai ni tông pih kâo. Tơlăm sŏng kông drai găn gai ni năn, piă lô tañ te mơta ea tai kơnong kơnưh ti kâo. Mơta ea tai pơđiă mata tŭng ti kâo. Črơnen, črơnen ti kâo. Pơmoh, pơmô̆ ti kâo. Tông pih năn, sŭt ta me mơ̆ng hagang nao pă hagang, kơgang iman mơ̆n. Kơgang iman čơmai lai nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆n. Ta me mơ̆ng hŏng ñu năn kơgang gŭ gơnăm ti kâo nao mai mơ̆n. Čun kal me mơ̆ng tŏk sŏng sai kâo nao mai, pơman kâo nao mai, gơ̆ng kơjah. Pơman gơ̆ng kơjah ti ngŏ kâo nao mai, nao mai mơ̆n. Yua năn tui thâo wă lĕ Allah khă lô nao pă, khă pĭ piai nao pă ka sŏng sai nao pă kâo nao mai. Allah hô tơkơi ôh, mơ̆n Allah khă brai tơkai năn sŏng sai kơjah nao ngŏ kâo nao mai čuai. Kơyua Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann, inna ba'dadh-dhanni itsm." Wơhơi gang kông ta iman či bloh nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Brai tông pih hŏng hơi năn pơđŏk atah wĕ mơ̆ng gŭ sŏng sai nao pă kâo. Kơyua sơpiă piă ñu gŭ sŏng sai năn ba pơjing tuh sa. Het yua năn me wĕ tơkai pơjing gŭ gơnăm kâo. Yua kơ hŏng soh păt soh păt ñu gơnăm kâo. Tơl yah lĕ tơkai năn či gang kông khăn tơmư̆ surga piă. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu bersabda dalam hadis lain, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Hô tơmư̆ surga ôh phŏng hơi năn. Rasulullah lĕ năn. Hô ai tơmư̆ surga hô ôh phŏng hơi lu tra tơ phŏng hơi năn či mơnuih kông hô iman kơ. Tơl phŏng hơi năn hô kăn gang kông hô iman ôh. Lu tra tơ phŏng hơi năn thâo gơnăm kơ. Thâo gơnăm kơ. Tơl mơnưng mơ̆ng sifat-sifat kông ngă gai phiă ki tông tua năn, kơđah kâo năn, năn yơh me mơ̆ng ha sa phiă ki nao pă ha sa phiă ki năn, hô puăm tơtul kông hŏ ôh. Atâo me mơ̆ng ha sa phiă ki năn, ƀôh tai kông hŏ gang, tơtơpi hô đel ƀôh kông hŏ gŭ ai ôh. Tông pih ni năn, Allah hô mơjai bloh yơh ti dalam Al-Quran. Đăm ƀai ngă či mê riêng, sum ngăp hŏng tơkai tông pih kâo. Yua kơ Nabi Musa alaihi salam čăp kông hŏ Nabi Adam. Hadis riwayat Imam Muslim dan Imam Bukhari, lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, Nabi Musa năn lơkâo đŏ hŏng Allah, đăm ƀai khăn tăm hŏng Nabi Adam. Hadis ni tah, tapi năn sŏng khep, sŏng măč, sŏng kông, sŏng khăn. Kơ Nabi Musa năn pêr kông Allah izan brai hô tăm hŏng Nabi Ibrahim bloh. Kăt hŏp tui nao pă Nabi Ibrahim. Lĕ me mơ̆ng Nabi Adam lơkâo maaf. Me mơ̆ng Nabi Adam nao ƀơ̆ng boh. Ha boh tơlăm surga năn yơh či ngă brai phŏng kâo ni. Tơl gŭ hơi năn lĕ nao tŏ lŏng dunia. Nabi Adam jawab lĕ, wơhơi Musa, Nabi Bani Israel. Hơi ti lĕ, hơi ti plĕ kông hŏ me pă kâo čuai. Gơ̆ng tông pih ni sĭt ta hikmat rơbŏ Allah, Allah gĭt čŏm bloh yơh tăng mơ̆ng Allah kăp jing kâo ôh mơ̆n, čum nôn 40 thŭn mơ̆n yơh. Yua năn kông hŏ năn kăn kông hŏ Nabi Adam ôh, Nabi Musa. Yua kơ gơ̆ng tŏ tơlăm surah Al-Kahfi, Nabi Musa pơtui Nabi Khidir, pơtui bloh pơtui. Yua kơ, wơhơi Khidir, Nabi Khidir. Yua kơ jing hơi nao blah kê gang. Gang tŏ khŏm brai hơi bai kơ bai mơtăn ni, yua kơ jing hơi nao blah kê gang. Yua năn kông hŏ năn kăn kông hŏ Nabi Khidir ôh, kơ hikmat rơbŏ Allah, Allah pơđah Nabi Khidir blah. Nabi Musa ba kông hŏ bai pêl kông mă. Mă kăt, mĕ kăt čĕ lăm tây kơjao kông lôh lai mơ̆n. Čĕ bơ ta hâu hâu năn mơ̆n, brai ta klah mơ̆ng sơna đai rơbŏ Fir'aun. Păm tai klah. Tapi hikmat Allah, Allah hô brai ia năn tơmư̆ nao tơlăm kơtây rơbŏ Nabi Musa. Hŏ kăn kơmhŏ Nabi Khidir ôh. Yua kơ pel kŏm Nabi Khidir suă đao sĭ pui ata lĕ pơm tai anŭn nih lơkai hơgă. Kăt tui lĕ wơ̆t hơi Khidir, djŏ kơ jing hơi pơm tai. Anŭn nih kŏm kao kơmhŏ ôh, ñu kơmhŏ kơ čŏng jing hơi nao pơm tai ñu. Kăt wơ̆t kơmhŏ gŭ ai. Pel kŏm kăt tŏ ti plai Pharaôn, kăt hŏ čơpă. Sa ung dang lơkai hơgă mă tai. Kăt hŏ tơ ƀơ̆ kơmhŏ ƀơ̆ kăt. Kŏm kăt pơm tai yang hŏm ta hĕ thâo lŏ soh lĕ. Yua kơ pel kŏm Nabi Khidir nao pŏk tơning sang anŭn tui. Nabi Musa lĕ wơ̆t Khidir, djŏ kơ jing hơi dŏ yom pah yang ôwa. Dŏ yom pah hai ôwa, hơi tơpŏk yang soh soh ñu kĕ. Djŏ kơ jing kăt hơi snăn ƀơ̆ kơmhŏ kăt gai ôwa, gai ô. Pel kŏm kăt pĕ mơ̆ng phŏng Pharaôn mơ̆ng mă tal plai Madian. Tăm pơngŭn hơpô kŏm tŏ pơngŭn anŭn. Kăt pŏk tŏ pơngŭn pơgai kơ anŭn kơmai rơmah Nabi Suaib. Đăm ƀing pơñăm pơpê. Pô kăt ta dŏ yom pah ôh gai. Yua anŭn su lĕ kơmpih anŭn kơmhŏ hai. Iâu kơmhŏ gŭ ai hai, tơlao mơ̆ng lĕ čăp kơmhŏ yang anŭn. Muslimin kŏng rôm raya Idul Fitri pă hơgai ni tơpĭ kăp. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamd. Ti kơngŏ kŏng tơkoh mơ̆n, lăn hŏng yai čă tong mơ̆ng Bilal bin Rabah, kŏng hia, hia ôn Nabi, đa sa tai ñu gơnăm Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam đai. Gơ̆ ƀai mơ̆ iâu tơgai wơ̆t iâu. Ta tơgai ni mơ̆ tơ̆ đel hŏ arŏm. Lĕ gơnăm hai hơgă. Atâo ôn hai hơgă gai ô, ôn piă nă, gơnăm piă. Hơtian, hơtian tơgai kŏng tơgai tơtŏm kăp gơ̆ gai ñu tơ̆ đel gơnăm kăp ikhlas piă gai ô. Kŏng čơbui tơgai lĕ, tơgai ni gơnăm mă. Tơgai ni gơnăm yah, tơgai gơnăm ai, tơgai gơnăm tai, tơ tơgai tŭ lĕ tŭ pih anŭn, tơgai tŭ lao gŭ ai kah, atâo tơgai gơnăm hăng ia tai tơgai ikhlas piă. Bilal bin Rabah, ôn pun kŏng gŭ čĕ tai đăm ƀai hĭ nao tŏm hŏng Nabi, nao tŏm hŏng gang kŏng kăt pih pih gơnăm. Tơ tơgai tŭ pih kăp anŭn ta đa hŏ arŏm lĕ. Gơnăm mă gơnăm yah pĭt piă lĕ kŏng yua tơgai tŭ lĕ anŭn nă. Tơgai ta đa hŏ arŏm lĕ. Khăn nao tŏ hŏng guah mă hơbăng gai. Khăn nao tŏ hŏng guah tơgai, guah yah tơgai hơbăng gai. Atâo tơgai khăn hŏ arŏm lĕ khăn nao tŏ hŏng tian kơmai tơgai hơbăng gai ô. Kŏng tơgai tŏ tŏ lŏng tơnja ni tơgai tŭ lĕ năm kăp nă pô kăp tai nao plŏ yang puan puan ni. Tơgai hŏ arŏm lĕ tơgai khăn nao tŏ hŏng ñu gai ô. Ƀă sa nă tơgai hŏ arŏm ñu nă ƀĕ čiă lĕ tơgai tŭ lao gŭ ai mơ̆n găl gai ni. Hŏ yua kŏng soh păt năm kăp ô. Sayyidina Umar nao pơthâo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lĕ wơ̆t Rasulullah. Ali nă, Ali nă. Bơgai tơtăm kăp mai kâo nă, bơgai salam ñu, čơpăt salam ñu tơlao rơhôt. Ñu đa čơpăt salam kâo tơlao soh. Nabi măt yua anŭn iâu Sayyidina Ali mơtam. Lŏ su yua gơ̆ng gao tơ̆ng pih anŭn lŏ Sayyidina Ali kăt jawab lĕ. Ya Rasulullah. Kâo măt hơ̆ng jai lĕ. Hai hai yơh ñu čăp salam, ñu bơgai salam tơlao. Gah anŭn pô akan hĭ bơgai tơrčăk ñu lô lô tơlăm surga. Yua anŭn kâo bơgai salam nao pă Umar tơlao ô. Đa sa kâo khăn bơgai ñu nao tŏ lăm surga ñu tơrčăk plong plong plong. Anŭn kơ khăn ƀĕ čiă lĕ. Ia tai soh păt anŭn sŏp čăt gŭ ai hŏ ôh lŏ, bơgai ta soh păt anŭn kơ ñu hŏ. Tơgai găl gai ni kăn ôh. Kăn ôh tŭm jai lao kơ ai ni, či pơsai lao gŭ ai. Muslimin kŏng mơtao wơ̆t tơmian salat raya fitrah pă hơgai ni. Yah lĕ tơlăm tai tơgai anŭn tŏng ta hơtơlŏk tơgah. Kŏng ta ăn tai hŏng kâo. Atâo kơnong kăp anŭn. Bơgai tơgai amal tui wai hŏng sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Adakah phŏng hơi khăn hĕ ô kơ khăn nao pă phŏng hơi hơsa sa sơtâo hơsa čơnih. Yah lĕ phŏng hơi yơh ngă ñu. Jơ̆ng yơh phŏng hơ năn, ea tai phŏng hơ năn, gơ̆ năm kăo nao mai nao mai. Năn yơh, bgai hơ čăt salam kăo. Čăt salam kăo, "Assalamu alaikum." Mai wĕ dgai tơ̆ng pih kăo pă hơgai ni, mai čơpăt salam kăo, kăo maaf ti kăo nao mai. Mơ̆ng tuh kơmhŏh, sĭt, atâo ka snơ̆ng rơbŏh dgai kơčăng pă atian dgai tơlao mai, tơl kăo maaf kăo nao pih nao, tơlao mơ̆ng dgai nao tâo Allah Subhanahu wa Taala. Lŏh dgai nao hŏng sơat sơŏng, dgai ti nao hŏng tơpă tơwanh, akĭ kĭ kông tŏ, tơlăm dunia ni čui. Insya Allah, harap lĕ Allah Subhanahu wa Taala maaf ampôn brei dgai pă hơgai ni, dan amalan phŏng dgai tơ̆ng pih kăo, kông sem pă hơgai ni năn, Allah kŏt tơmơ tơlăm bơnci amal sem kơ rơbŏh dgai, dan harap lĕ Allah Subhanahu wa Taala lŏk bơ̆ hơtôm hơtôm pơka dusa kông dgai ngă truh mai. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله معيد الجمع والأعياد ومبيد الأمم والأجناد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا مضاد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ألا وصلوا على خير البرية أجمعين ورسول رب العالمين نبي الهدى والرسول المجتبى، فقد أمركم مولاكم بذلك في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Hơi Allah, yah lĕ yơh tơlăm jơnum kon kâo tŏ păng khutbah pă hơgai ni. Či hơgang nư kông ngă drah ka. Bgai hơ maaf ampôn hai nao pă ñu. Hơi Allah, ya Rabb, ya Allah, wơ hơi pô kâo. Yah lĕ mơta gang kông ngă dusa lô lô nao pă hơi. Bgai hơ maaf ampôn hai wai pă phŏng ñu. Hơi ya Allah, yah lĕ tơlăm jơnum kon kâo ni mơta gang kông hơtai boh ñu khăng. Maka hơi pơlơmăn hai wai pă hơtai boh phŏng ñu. Hơi ya Allah, yah lĕ tơlăm jơnum kon kâo kông tŏ păng khutbah pă hơgai ni. Mơta gang kông tŏ tuh tai, hina tai, mơ̆ng gơ̆ng kăn tơmăn năn, maka bgai hơi pơsnăng tai ñu wơ̆ hai wai, ya Allah. Hơi pô kâo, hơi tơtul amalan, amalan sem kơ phŏng kâo, kông phŏng kâo tŏ khŏm pơ̆ng ngă tơlăm bulan Ramadan, dan tơlăm bulan gai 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 hai wai, ya Allah. Hơi ya Allah, ya lač tơlăm jơnum phŏng kâo tŏng pih kâo. Ni, mơta gang kông ngă pre mĭ na tai đa sa ñu. Mơta gang kông ngă pre mĭ mư̆ ñu tuh tai em ta đa sa ñu, maka hơi maaf ampôn hơi wa pă tuh sa ñu. Hơi ya Allah, hơi pô kâo, ya lač hơi pơm tai phŏng kâo, maka brai hơi wa phŏng kâo ni mơtai hŏng iman, dan brai hơi wa phŏng kâo ni mơtai hŏng sem mơkơ, dan hơtai mơ̆ng anăn hơi pơtơmơ phŏng kâo tơlăm surga rơbŏh hơi hŏng iman hơi wa, ya Allah.